Bihari atum ke protest tik hedi, doklip hedi latum ke. Latum ke protest te ma protest ba theklonglo ma nani. Protest te latum ke. Theklongle latum ke. La Bidya Sing keklem henolo pu pupe. Athema alanglitum methang amatsi lake Bidya Sing Engleng aphan ta kapeklem toilo lake. Athema MLA, CEM, MP, Minister, EM atum jongsi lason papeklem laplote anparke a-council amatsi lake anerlo ke lasi ingthai dang di council nanglitum damlote. Kali ma kalang, di council office monit ave. Athema latum ke hala akahingno akam anatthusi damrup titilo. Lapu ya non keplang abang ke. Nanglitum dam tame council office ingsamriji, nangke. Kam ke development pu kalilo. Ka-develop abang ke lalo. Karbi atum aphan prostitute pinchong unlo. Lahelo alanglitum ka-develop ke throk ke.